始めます。ちょっと待ってくださいね。はい、それでは時間になりましたので、ハックアジュール18年末特別企画、デュラブルファンクション特集を始めたいと思います。皆さん聞こえてますか？お、今日はなんかパチパチが聞こえますね。なんと今日は初の、ハイブリッド開催で、会場があります。ちょっとちらっと会場の方まだちょっとまだね、皆さん、下で受付とかしてるので、現地の人はまだあんまり集まりきれてないんですけども、まあ、今日はハイブリッド配信なんで、もう時間になったら始めちゃいます。はい。それでは今日の、概要です。事前にコンパスの方でご案内していた通り、今日は、デュラブルファンクション、みんな大好きデュラブルファンクションですね。デュラブルファンクションの特集。で、ちょっと括弧書きでプラスデュラブルタスクスケジューラーというのが書いてますけれども、ちょっと新機能が出てきたみたいなので、それについて、今日は、少し深掘りをしつつ、あとAI の事例とかで使われているデモなんかもあるみたいなので、その辺も含めてデュラブルファンクション付けに皆さんなっていただきたいなと思います。それでハッシュタグの方はいつも通りですね。ハッカージェル。なんかハッシュタグいらない説がなんか最近出てるらしいですけど、一応つけていきましょう。はい。で、今日のタイムテーブルなんですが、8時までですね、このまま配信をやります。で、配信に関して8時までになりますので、オンラインでご覧になられている方は、ちょっとここから1時間、楽しんでいただければなと。で、会場の方はそのまま9時半まで、LT 大会とか懇親会とかがあります。で、これから今オープニングをやってるところなんですけど、この後ですね、今回、会場の方をご提供いただいているキントテクノロジーさんの方に、スポンサーセッションを軽くしていただいて、その後本編入っていきます。で、デュラブルファンクションの概要ですとか、それから今回新しく出たデュラブルタスクスケジューラー、こちらの方も説明してもらって、なんと作ってる本人が説明してくれるというね、すごい贅沢な年末特集になってますけども、プラス、それをさらに、デュラブルタスクスケジューラーを使った、もう、割と現実的なデモをですね、作ってくれている方も、今日はデモをしてくれるそうなので、そんなところを、やっていきたいと思いますが、特集はデュラブルファンクションなんですけども、せっかくの年末特集で、デュラブル、Azure ファンクションチームの方もいらっしゃってるので、もう最後の QA タイムは、もう Azure ファンクション何でも Q&A にしちゃおうかなと思います。多分全部答えられると思います。はい。なので、何かあれば、時間の許す限りですけどね。はい。ということで、オンライン編はこの流れで8時まで進めていきたいと思いますので、そろそろスポンサーセッションの準備をお願いしたいと思いますので、あちらの方にお願いします。その間にですね、今日のゲストをご紹介します。後ほどまた自己紹介、それぞれのセッションでありますけれども、スペシャルゲストとして、クリスさん、マイクロソフトからいらしてもらってます。パチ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 。お顔、姿は後ほど多分映ると思いますので、お楽しみに。それからスピーカーの方は、我らのこのチーム、ハッカージュールチームの柴山が今日は代表して、いろいろデモとかしてもらったり、クリスにいろいろ質問してもらったりするっていう役割になっています。それから会場配信スポンサー、今回初めてのこのハイブリッド配信を、実現させていただいているのは、キントテクノロジー様です。どうもありがとうございます。パチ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 。はい。じゃあ、ちょっと感謝の気持ちを込めてですね、スポンサーセッションを皆さんで聞きたいと思いますので、よろしくお願いします。どうぞ、画面を撮っちゃってください。はい、そちらですね。はい、お願いします。今画面撮ってますが映ってないですかね。間もなく映ると思います。会場側が映ってない。僕が共有を停止をしてなかったですか。はい、すいません。大丈夫ではい、すかね。お願いします。はい、皆さん改めまして、こんばんは。こんばんは。
私、キントテクノロジーズという会社の有留と申します。今日は冒頭、会社紹介をということでしたので、ちょっと僭越ながらですね、弊社のご紹介という形で、簡単にお話をさせていただきます。お付き合いよろしくお願いいたします。もともとですね、私たち、キントテクノロジーズという会社、社名ご存知の方、どれぐらいいらっしゃいますかね。ありがとうございます。会場ではですね、半分ぐらいちょっと手を挙げていただいて、ちょっと忖度もいただいたような気がしますけれども、私たちですね、何やってる会社か、ちょっと細かいことをいろいろ書いてるんですが、トヨタ自動車の関連会社です。で、車のサブスクリプションのキントって知ってますかね。よく菅田将暉さんとかがテレビ CM やってたんですが、このサブスクリプションサービスのキントを中心に、トヨタグループ全体のデジタル化、DX 化みたいなところを手掛けているような会社になっています。で、ちょっといろいろ書いてますが、今、日本だけではなくて、実はグローバルでこのキントってサービスを展開しています。トヨタ自動車ってモビリティサービスの会社にこれから変わっていくんですけれども、このモビリティサービスの共通ブランドがキントというブランドになってまして、世界30の今国と地域で実はこのキント事業っていうところが垂直で立ち上がっています。ですので、このキント事業の、グローバルのアプリ開発ですとか、デジタル支援みたいなところも我々のスコープに入っているというような会社になっています。で今、エンジニアが350人ですね、おりまして、東京2拠点と名古屋と、大阪ということで4拠点で開発をしております。ちょっと分かりづらいんですが、私たちはトヨタファイナンシャルサービスという会社の関連会社です。このトヨタファイナンシャルサービスという会社ですね、トヨタ自動車の販売と金融に関わるような事業をやっている会社で、ものすごく大きな会社です。年間で約2.2兆円か3兆円、ちょっと曖昧なんですけど、かなり多くのお金を持っている会社です。ですので、この資本力を生かしてですね、新しいことをやるぞということで、私たちはその中でデジタル開発のミッションを持っているということです。で、実はサブスクのキントは別会社になっているんですが、オフィスも同じ場所にありまして、内製開発組織として常にビジネスと一緒に仕事をしているような立ち位置になっています。はい、実はいろんなものを作ってます。今日一部しかないんですが、真ん中にあるのが皆さんご存知のサブスクキントなんですけれども、それ以外にもですね、トヨタの車に後付けでパーツが付けれるようなキントファクトリーというサービス、これキントの契約者以外も実は使えます。こういうサービス作ってたりとか、当然中古車版のキントがあったりとか、あとはマイルートって言って今、横浜と九州だと結構国交省のマースの枠組みに採択をされて使ってらっしゃる方多いんですが、デジタルチケットとか、マーズの移動のアプリケーションみたいなものを作っていたりとか、あとはここには書いてないんですが、トヨタって、国内だと230社、全国販売店さんから車を買っていただいているんですが、この販売店さんってものすごいですね、システム化が遅れてます。どれぐらい遅れているかというとですね、毎日ファックスでなんと仕事をしてますと。携帯は1人1台ないです。メールも1人1台ないですと。これ本当にありまして、こういう会社さんのですね、デジタル化だとか、よく最近の流行りの言葉でいう DX 化みたいなところも私たちがサポートをしたりしております。はい。で、もう、ちょっとこの辺は読み飛ばすとしてですね、はい。ここだけぜひ覚えて帰っていただきたいと思います。これ私たちの社長の小寺という社長なんですが、この小寺ってですね、もともと豊田章男さんのずっと部下やってたトヨタ自動車人間なんですが、この小寺はですね、やっぱり自動車の売り方ってずっと変わってないんだと。この70年ぐらい変わってないらしいんですけど、これをですね、新しいチャレンジをしろというふうに豊田章男さんから言われてですね、このキントという事業を作っています。で、やっぱりそこにはシステムが重要で、やっぱりこの車を売り方を変えるっていうのが私たちのエンジニアのミッションにはなってるんですが、今までのですね、トヨタ自動車のやり方だとちょっと難しいということで、トヨタの話を聞いてたらすごい申し訳ないなと思うんですが、やっぱり 2C のサービス開発に強いやり方でやりましょうということで、右側ですね、モード2と言われるような組織開発の体制で私たち仕事をしてますし、それからですね、この辺もですね、やっぱりとにかく早くスピーディーにサービスを提供していこうと、お客さんの声を聞いてクイックにシステム開発しようであるとかですね、あるいはやっぱりエンジニアって皆さん仕事を選べる立場にありますので、私たちが選ばれる側だということで、やっぱりエンジニアの方々が働きやすいような給与制度、人事制度、あとはパソコンを例えば選択制にしたりとか、チャットとか、スラックとかズーム使ったりとかですね、こういうところも含めて、エンジニアの皆さんが働きやすいような会社ということを目指して、日々仕事をしております。はい。で、いろいろと書いてるんですけれども、
やってみるとですね、ものすごいエンジニアのことをトヨタ自動車としても高く評価をいただいてまして、当初はやっぱりエンジニアってどんな人たちか分かんなかったって社長のことでもよく言うんですけど、やっぱりやってみると今、全員均等のことを考えてくれてですね、ものすごいやっぱり、クイックに動いてくれるということで、経営層からも高く、このキントテクノロジーズという会社を評価をいただいております。で、ちょっと画面が汚くて申し訳ないんですが、テックブログがあります。テックブログがあります。どっかにあります。ちょっと待ってくださいね。はい。テックブログがありますので、ぜひ、テックブログをフォローいただきたいなと思ってまして、ちょうど今、アドベントカレンダーという企画が始まってまして、私たち3本、カレンダーを書いてます。はい。ですので、まだテックブログとか、この X 見たことないよという方ですね、これ X のリンクですけれども、アクセスいただきますと、たくさん情報載っておりますので、ぜひ、今日きっかけにですね、キントテクノロジーズを覚えていただいて、また今日聞いていただいているエンジニアの方々ともいろんなイベントで交流できたらなと思っておりますので、はい、このイベントが終わる頃には X のフォロワーが増えているんじゃないかということを期待してですね、私からのご紹介は終わりたいと思います。今日は一日よろしくお願いします。ありがとうございました。有留さん、ありがとうございました。非常に素晴らしい会社と、それからこのオフィスもですね、今日はご提供いただいて、いつものハッカージュルとはもう一気に違う雰囲気で、ちょっと私も若干、緊張しておりますけれども、さあ、ここからですね、本編に戻りたいと思います。少々お待ちください。スライドを。それでですね、いつも通りなんですが、まず質問をですね、常に、そうですね、受け付けているので、Twitter、X でハッカージュールつけて、もう今から質問していただいても大丈夫です。で、適宜こっちのスタッフで拾っていくので、それを、テキストで回答したり、もしかしたらこちらの画面の方から回答するかもしれませんので、聞いておいてください。じゃあ、クリス、お願いします。じゃあ次はクリスさんのセッションで、2本ちょっと連続で短め10分15分ぐらいで足してやっていただくことになってまして、まず、今日はデュラブルタスクスケジューラーというものを説明していただくんですが、そもそも大前提となっているデュラブルファンクションってなんだっていうところをもう一回、この作者であるクリスから説明してもらえる。めちゃくちゃ貴重な場です、これ。はい、それから、新機能であるデュラブルタスクスケジューラーの、概要編をお話ししてもらおうかなと思っています。じゃあ、クリス、お願いします。で、クリスはですね、日本語少しお話できますけど、今日は技術的な話になるので、ちょっと皆さんに分かるような簡単な英語で話してくれるということなので、皆さん画面もすごい見やすいスライドも作ってくれてるんで大丈夫だと思います。はい。では、画面共有、画面撮って、スクリーン撮っちゃってください。はい、僕、日本語で言ってますから、通じてるんで大丈夫です。停止します。クリスの画面出てきましたね。日本語で。じゃあ、行きましょう。はい、こんにちは。Sorry, my name is Chris. So I apologize. I will be speaking in English today, but happy to tell you about the Durable Task Scheduler and Durable Functions. So I am a partner software architect at Microsoft, and I work in the Azure Serverless PaaS group, Platform as a Service. I work on products such as Azure Functions and Azure Web Apps, Azure Static Web Apps, various products, but my specialty is durable functions and the new Durable Task Scheduler service. So for this talk, I thought we would talk about first, what is durable functions? So if you're not familiar with durable functions, it is a programming model for writing functions which are stateful, fault-tolerant, multi-step, long-running, and serverless. And the main value proposition for durable functions is that you as a developer can focus on your app logic and not on infrastructure. So that's very important. We want developers to be productive with durable functions. So example use cases for durable functions, there are several. These are some of the popular ones, such as AI intelligent apps, so workflows for building these types of applications, business transaction processing,
Cloud infrastructure management, that one is actually very popular within Microsoft. Many customers use durable functions for managing infrastructure. Data pipelines, ETL, and long-running APIs are another common use case. So I often like to talk about durable functions in terms of the many patterns that we support. The most popular pattern is what we call function chaining or kansu chain. So examples of function chaining include payment processing, delivery, such as food delivery, infrastructure management, which I mentioned before. And the basic idea of function chaining is that you have multiple functions that you need to call in some sequence, one after the other. Now, in order to make this sequence reliable, we need to put queues in between each function call. So in this example here, function 1 executes some logic, it puts a message in a queue, that message triggers function 2, which does the same thing in another queue, which triggers function 3. This works, you can do this today, but it does not scale very well. And what I mean by scale is as you need to add more functions or more functionality, this becomes complicated. For example, suppose F3 has a failure and you want to roll back the changes that you made in F1 or F2. Do you need to add more queues and more functions? How do you manage this? It becomes very complicated. With durable functions, we allow you to define these flows using a simple orchestrator function. So we introduce a function type called orchestration trigger. In the body of your function, you can invoke other activity functions. So in this example, F1, F2, F3, and you can take the results of those functions, save it into local variables, and use those local variables and pass them into other functions, which is very convenient because you're just writing ordinary, what we call imperative code to chain your functions. There's built-in state management that happens automatically. Whenever there is an await in your code, we save the progress so that if the function goes away and comes back, we can restore the function from where it left off. So for example, if we finish executing F2 and the process fails and goes away, when it comes back on another VM, we can continue from where we left off. We don't re-execute F1, we don't re-execute F2, we continue with just F3 until we finish the orchestration. So durable functions takes care of all of that state management and failure handling for you, including retries, as I described earlier. And because this is ordinary code, you can write try catch, you can do if, else, while loops, all the things that you're normally used to. But now you have reliability guarantees in your code automatically. So the more interesting pattern is the one that we call fan out, fan in. This is common in data processing pipelines, in ETL, batch jobs, even multi-agent workflows. So in this example, suppose we have a function F1. It maybe calls into a database and gets a list of work that needs to be done. Maybe it puts a lot of messages into a queue, which then trigger F2. So many instances of F2, maybe just a few or maybe hundreds of function calls that run in parallel. And when they are all finished, we need to invoke F3 to do some aggregation. Now, this is easy to do with functions. The fan out is easy to do with functions today. The fan in from F2 to F3 is very difficult, unless you're using durable functions, because you can just write simple code
to do this entire flow. So for example, in this code, we call F1, we get back a list of work items, and then down below, we can call F2 many times in parallel without waiting for it to finish. And once we've scheduled the many instances of F2, we can await for all of them to complete. And then once all of those parallel tasks complete, immediately we can move on to the next step, which is F3. We don't have to create any timers or any polling or anything like that. The orchestrator function is immediately notified once the very last F2 function has completed, and we can move on. And you can use this pattern in combination with all the other patterns, including if you want to use while loops, the try catch, and so on. So there are many other patterns. I won't go into too much detail on all of them, but we support async HTTP API patterns for reporting of long-running operations. For example, I mentioned delivery order status. Maybe you want some code to poll, is my order complete or not? You can do that using durable functions in the backend. Human interaction for approval processes. For example, if you want to do two-factor authentication, it's a very good use case for that. A monitor pattern for alerting. So for example, you have a notification system that is polling the status of something and needs to occasionally send a notification to a user. Or the durable entity pattern for modeling stateful objects. One example is a step counter in a fitness app. Maybe you have one durable entity function for every user, and each entity keeps track of how many steps the user has taken that day. So how does durable functions work? I'll explain this briefly. But orchestrator functions use the event sourcing pattern to rebuild the state every time that the function reactivates. So all actions and results that your orchestrator function takes, it is written to an execution log in storage. And when we need to rebuild the state of your function, we replay the execution log into the function to do things like restore local variable state, etc. Internally, the durable functions extension also creates storage queues in the storage account. You don't create them, the extension creates it for you. And these queues help drive the function execution. The queues also handle the automatic failure recovery, and they handle the scale out. So for example, if you do a fan out pattern and you have many invocations of F2, the durable functions queues will distribute the load to all of your function instances to make sure that it's properly distributed. And internally, durable functions is powered by the Durable Task Framework technology, which is an open source library created by Microsoft and used by many services inside of Microsoft. So I have an animation here which sort of describes the end-to-end flow for durable functions. It's maybe a little bit too much to try to describe all at once, but I have an animation which sort of shows how durable functions internally uses queues, which you can see the blue queues in the screen here and the messages moving between them. But the top function is the orchestrator function, the bottom function is the activity function, and you can see how the code sort of moves through from step 1 to step 2, and then it checks this execution history table to see how far am I in my function, and do I have the result for F1? If it does, it continues, it checks each function, the history until it finally completes.
So I apologize that I didn't have a chance to explain this very well, but it's a little bit of an illustration of what's happening behind the scenes. So there are many benefits of this event sourcing pattern that Durable Functions uses internally to manage state. The main benefit is that you can write natural, idiomatic, imperative code. Sorry, those English words are very difficult, but hopefully the Nihongo is helpful. But because we use event sourcing and we don't use any special magic technology, you are allowed to use loops, conditionals, try-catch, etc. Event sourcing pattern is also language agnostic. We don't have to create any special compilers or anything like that, which means that we can very easily support multiple languages. For example, C#, F#, we support PowerShell, Python, JavaScript, TypeScript, Java, and even Go, which Functions does not support Go, but we have a library that does work, and it is written in Go using Azure Functions custom handlers, or in the future with the Durable Task Scheduler, which we will talk about soon. Lastly, this model, we find it very easy to understand and easy to learn. You don't have to learn a DSL or domain-specific language or schemas. So, JSON or YAML, you don't need to learn those. As a developer, you can just, if you understand your programming language, then you can use Durable Functions. However, event sourcing also creates many challenges for us too. So for example, we have code constraints for the orchestrator function. They must be deterministic. There's also some developer confusion when writing logs or doing debugging, because we may replay your orchestrator function multiple times. And so that can be confusing if you are not prepared to handle that. There are complexities with versioning. There is a complexity with unbounded history growth, because the orchestrator maintains a history that can get longer and longer if you call many, many functions. And when you have very large payloads, so for example, if you call an activity function and you pass a very large document as the input, or if the function returns a very large document as the output, we have to replay that many times in the orchestrator history. So that can cause significant performance problems. So I wrote a blog post describing these problems in more detail. It's in English, but if you're interested, please read the blog post and it will explain more about these challenges that we have. And these are very useful to be aware of if you use Durable Functions. Okay, so enough about Durable Functions. What is this Durable Task Scheduler? ここまでは結構デュアブルというかイベントソーシングの課題が見えてきて、これを解決してくれるのかなっていう。デュアブルタスクスケジューラーがいろいろ解決してくれるのを期待してるんで。Okay. そこで。So first, I will talk about some new concepts, which we haven't talked about yet. So first, I'm going to talk about front end. I don't mean a web front end. When I say front end in the context of Durable Functions, I mean your code, which uses a Durable Functions SDK. This contains your business logic and your compute. For example, the Azure Functions compute or Azure App Service, or maybe you're using Kubernetes. All of this is your front end, but separately, there is also a back end where all the Durable Functions storage and history lives. Now, this backend is also responsible for things such as task scheduling. So for example, if your application is scaled out to many VMs,
then the backend needs to decide which VM to assign a task to. So that is a very important role of the backend in durable functions. And of course, durability. So if there is a failure, the backend knows how to rebuild your state and help you with retries and similar things. And the front end, which is your application code, will talk to the back end, and the back end will talk to your code. The front end will send commands and decisions to the back end. The back end will send history and work items to your front end, the application code. And this cycle continues while your orchestrations are running. So, with durable functions today, we support 3 different backends, but we call them BYO, bring your own storage backends. So we support Azure Storage. You can bring your own Azure Storage account, and we will save durable function state in there. Or you can bring your Microsoft SQL database, and we will use that as a backend. Or we have Netherite, which is a combination of Azure Storage and Azure Event Hubs. Now, in all of these cases, these are not managed for you. You as a customer have to bring us your storage. And this creates many challenges for us. For example, efficiency challenges, scalability, especially things like Azure Storage and SQL. They all have different scalability limits, each of these. They have throughput limits because these storage backends, the technology is not designed for durable functions. Durable functions uses it, but it is not optimal. There are also challenges with configuration. For example, we have had some customers who bring us their storage accounts for durable functions, but maybe they have some configuration that causes problems. For example, maybe they configure blobs to be automatically deleted after 7 days. When this happens, their durable functions stop working, and they call us, and we don't know why it stopped working. And so it creates a very difficult support problem for us. And so I also have supportability in there too. Yes. So that is a very important point for our team. Most of our time is spent on supportability. Of course, observability is also one of the biggest pain points for our customers because it can be difficult to implement observability on top of, for example, Azure Storage or Netherite in particular, because these storage backends are not optimized for fast queries, etc. And finally, security is the challenge for bring your own backend, because we don't have a way to control access for specific operations at the data layer. So if somebody has access to the storage account, they can do anything. And many customers want more control over what can be done. So our solution to all of these problems was to build the Durable Task Scheduler as an Azure managed backend that Microsoft manages for you. You do not have to bring your own storage account. We manage the storage. So as I mentioned, the Durable Task Scheduler is a new backend state provider for durable functions. There are 2 new Azure resources that we are introducing with this service, the Scheduler and the Task Hub. These are the 2 new resources that you can create in the Azure portal or with the Azure CLI. You can use the Durable Task Scheduler from any compute platform, not just Azure Functions. So if you want to use App Service or if you want to use Kubernetes, that is fine. You can use the Durable Task Scheduler with any service.
And we are offering both a consumption and a dedicated billing model. So this is a paid service, and we will have consumption, which will be good for most customers, and dedicated for the enterprise customers that need the strongest guarantees. So again, when you have a durable functions application, it will regularly talk to the durable task scheduler backend, similar to what I described earlier. So some of the features include first-class integration with Azure Functions. For example, in the Azure portal, when you create a new Azure Function application, you will have the option to also create a durable task scheduler. The other major feature, which we are spending very much time on, is high performance and low latency. This will be fully managed, as I mentioned. You don't bring your storage. We manage the storage for you. We will have a comprehensive monitoring and management dashboard, which I will show a demo of today. And we will have important enterprise features such as zone redundancy, disaster recovery, SLAs, data encryption using customer-provided encryption keys, support for private endpoint, and Azure RBAC policies. So for example, you can set an Azure RBAC policy that says this application can create orchestrations, but maybe it cannot read other data. Or maybe it can only read information, but not create new orchestrations or new data. We offer flexibility with this, and many customers have asked us for this. So I mentioned performance. So we have a new custom high-performance data processing engine. Internally, we call it Project Beskar, but you can also think of it as Netherite 2.0. This is an internal implementation detail of the Durable Task Scheduler, but it enables us to be the most performant, fastest storage provider for durable functions. So we've done benchmarks running 1,000 parallel orchestrations, which each run 5 sequential activities. And with Azure Storage, we can do maybe 27 orchestrations per second using a single VM on app service. But with the Durable Task Scheduler, we can do nearly 200 orchestrations per second from the same Azure VM. Okay, so now I will do a short demo. So this is a PDF summarizer function app that we have created. Now, if you already have a Durable Functions application, you do not need to change your code to use the Durable Task Scheduler. You simply need to add a new package reference, which is the extensions Durable Task Azure Managed. And currently the version we have right now is alpha. You add that to your project if you are a .NET. And in the host.json file, you need to say the storage provider type is Azure Managed, and you give us a reference to your connection string. And as before, you can specify a task hub name. And I will show you an example of what the connection string looks like. But first, let's take a look at the function code. So this is a .NET isolated function app. Hi. Durable task schedule support only .NET isolated. In C# mean in proc support? No.
We do support in process also, but we don't have samples for it because the functions team wants us to encourage everyone to move to .NET Isolated. But it works. So yes, so if you want to use in process model, you use the Microsoft Azure Web Jobs extension, durable task, and then Azure Managed. Package released? Yes. Yes. I don't know. So it is not on NuGet yet. Yeah, We have a separate feed for it, Ah. but maybe in a few weeks, we will publish it to NuGet. Yeah. So it'll be very easy to find. 今、プライベートプレビュー中なんで、フィードが別で公開されてる。で公開されてたのを知らなかった。I don't know. For in package. Yes. Yes. It's a secret. Well, not anymore. Yeah. Yeah. Shh. No. No, it's okay. Please. Use it. Let's see. Okay. Yeah. Let us continue. Okay. So this is a simple function. Maybe I can show a picture first. But so for this demo, we will have a PDF that we add to a blob storage account. A blob trigger will then run a durable function, which uses the durable task scheduler. This orchestration function will do three things. It will take the PDF, which is an English document, and it will scan the text and translate the PDF into text. It will then use the Azure Functions OpenAI bindings to ask OpenAI to summarize the document and summarize it in Japanese. And then finally, as the last step, we will write the translated document, translated summary to a blob storage. Okay. So here's the code. We have the blob trigger, which takes the documents, and then it will schedule a new orchestration called process document. The process document orchestration trigger will then go and create a retry policy and then schedule the three activity functions: analyze PDF, summarize text, and write document. Analyze PDF is a simple activity trigger that parses the PDF and turns it into text using Azure Cognitive Services. The summarize text function is also an activity trigger. It uses the OpenAI bindings to summarize the documents into Japanese. And then finally, the write doc function is another activity trigger, which then writes the results to an output blob. Okay. So now I will go to the Azure portal. And quickly, I will show you the application settings. So the important settings that I want to show you is the connection string for the durable task scheduler. I hope you can read this okay. I'll make it a little bigger. So we have an endpoint, which we give you when you create your durable task scheduler resource. It will have the region and durabletask.io in the name. And you specify the type of authentication. So in this example, we are using managed identity. Now, one important fact about Durable Task Scheduler is that we do not support secrets. So no API keys, only managed identity or other Entra ID credentials. We want this to be very secure by default. And also in this function, we have a task hub name, which in this case is task hub followed by some random text. Okay. And now let's go and to the storage account.
And if I go to blob containers, I have my input blob and my output container. So for input, I will go and, oh, excuse me. Oh, sorry, let me unmaximize this. I will try to do this with one hand. Let me click upload and then take my PDF. Oops. Okay, well, this is an English PDF document, which talks about some American government information, maybe a little bit boring. マイク置いて大丈夫です。ちょっと手が一本じゃ難しいんで。Okay, okay. I don't usually use a Mac, but I've never. I like Windows with a mouse, but sorry, I'm having trouble clicking and dragging right now. Browse for files. Okay. Browse for files. ごめんなさい。ちょっと恥ずかしいです。デモ。OK。すいませんでした。Okay, so now we have uploaded the PDF. Now I will go to the Durable Task Scheduler dashboard, which when you create a Durable Task Scheduler, you will automatically get a dashboard. And we can see in this dashboard that we have an orchestration here that is in the running state. So this one was created when we uploaded the blob. I have many other orchestrations that I have created through testing. And if I refresh this, it is probably completed now. Okay, so it completed in about 9 seconds. But as you can see from this dashboard, we can see all of the orchestrations that were created in this task hub. We can see how many were completed, running, or failed. We can do filter by orchestration ID or by other fields such as when was the orchestration created, what is the runtime status. So we have many different filters. If you want, you can even start a new orchestration by clicking the Start Orchestration button and can even select which orchestration you want to start. You can give it an optional instance ID input. By default, we start immediately, or you can start at a particular time in the future if you want to schedule it for later. Also, for each orchestration, you can click on the orchestration instance ID to get more information. So for example, in the bottom here, we see a timeline for our process document orchestration. We can see analyze PDF was the first function. It took a little more than 5 seconds. The second was summarize text, which took a little over 3 seconds. And then write doc, which was very fast, 39 milliseconds. And we can also take a look into the inputs and the outputs of each of these functions. So for example, if I look at summarize text, I can see what the English of the PDF was, and I can see that there was some Japanese translation summarized from OpenAI as the output. So this is very convenient for debugging orchestrations. Also, in this view, you can manage your orchestrations. For example, if it is still running, you can suspend it and resume it. So suspend meaning pause. You can terminate, you can purge to delete it. You can even raise an event to the orchestration. And all of these operations are protected by Azure RBAC policies. So you must have permissions to do these operations, including reading the data.
So for example, if you have a support engineer that needs to debug the durable functions orchestrations, maybe they can see this metadata, but maybe you don't want them to read the inputs or the outputs because it might have sensitive information. So you can use Azure RBAC policies to control this. And also, I will show you one failed orchestration where you can see that Analyze PDF completed successfully. However, the Summarize Text activity failed, and it failed 3 times. This is because in the function, we configured a retry policy, which I can show you right here, where we do 3 attempts and 5 seconds in between each attempt. And so you can see this, and then you can view the error information if you would like to debug what happened. Okay, so that is my demo. So let's talk about the roadmap. So right now, let's see, maybe I can do highlighter. Highlight. We can do laser pointer. So right now, we are here. So we are in the limited early access preview. We announced the durable task scheduler at Ignite, but it's not yet public preview. So you still have to sign up to use the service right now. But because it is limited early access, it is free. You don't have to pay anything yet. Now, sometime between March and between the build conference, we plan to announce public preview for Durable Task Scheduler. At that point, we will charge for the Durable Task Scheduler, but we'll probably have a big discount initially. And then GA will come later in the year. But now we would love it if people could sign up for the limited access preview and provide us with feedback and feature requests. Now is the perfect time for this to influence the direction that we go because we are still actively developing the service. Okay, so that is the end of my presentation. Please visit this link to read more about the Durable Task Scheduler and to find a place to sign up. If you would like to follow me on X, please do so. Also consider following the Azure Functions account. And thank you so much. That's all I have today. ありがとうございました。ありがとうございました。はい、クリスさんからデュラベルファンクションとデュラベルタスクスケジューラーの話で、最後はロードマップも出てくるとか、もうこれ、どこですか、ここみたいな感じでね、シアトルにいるみたいな感じで聞いてましたけども、じゃあちょっとこれを踏まえてですね、芝園の方から、実践的なデモを作ってきてもらったので、それを見ながらさらにちょっと理解を皆さんに深めてもらおうかなと思いますので、ちょっとクリス隣に行ってもらって、芝園隣に行って、クリス芝園が画面共有して、マイクもクリスからもらってください、マイクも。もう一本渡すんで、後で。じゃあちょっとデモはどんな感じでいきますか？そうですね、もう、とりあえずちょっと画面共有しますけど、はい、実際に動いているものをお見せした方がいいと思うので、はい。実はこれ、さっき事前に、クリスと話して確認して、DTS の画面とかがNDA じゃないかっていうのをしっかり。ちゃんとここに今、YouTube で全世界に中継して OK ってことですね。アンダー NDA なのかみたいなっていうのを確認して、そこは大丈夫だと聞いたんで。はい。で、やっぱりデュラブルファンクションはすごい便利。もう本当便利です。最高みたいな感じでなんですけど、やっぱりちょっとバックエンドの部分でパフォーマンスだったり、ちょっとさっきクリスの話もありましたけど、ちょっと
どういうふうに動いてるのかちょっと把握しにくい。リプレイっていうのがいっぱいあるんで、ちょっと難しかったんですけど、今これ、僕は、プライベートプレビューから実は参加していたので、こう、いろいろと Azure ポータルからこう画面が見ることができます。で、ちょっと、この Zoom のバーが邪魔だな。はい。ちょっと Zoom のバーが邪魔だったんですけど、実際にちょっとお見せしようと思います。これ実は、先日、なんか、マイクロソフト主催で AI チャレンジデイっていう、なんか、AI の課題を会社間で対戦するみたいな、そういうカードバトルみたいなイベントがあったんですけど、そこで、全アーキテクツでチームでこう参加したときに作ったものです。なんかよくあるショッピングサイトのアシスタントで、えーなんかここで、なんか聞きたいことそのまま聞けるみたいなやつです。僕もちょっと、手がない。一旦下ろしますけど、3本あればいいんですけど。なんか、OK、Thank you。間に合ったんで。で、なんか Xbox について教えてみたいなことを言うと、ここに裏側でこう、ぐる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 、あ、生きてると信じる。生きてます。死んじゃった。生きてない。おなるほど。じゃあちょっともう一回。あ、Thank you, Chris。について教え。みたいな形で、こう、ぐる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 裏側で、回答を生成するわけです。で、ここの裏側を、なんか単純な AI のエージェントだったら別にここってなんかマルチ、デュアブルファンクションとか使う必要なくて、普通になんかオープン AI をポチッと叩くとか、それぐらいでいいんですけど、実は課題はここからカートに注文を入れれるとか、もっと複雑な、もうちょっと複雑すぎてタスク忘れちゃいましたね。もうどういう課題があったかみたいな、そういうのがあったんですけど、こういうふうに、ただ、チャットで、投げて一文が返ってくるみたいな、そういうシンプルっぽい話だったんですけど、内部的には、もうなんかデータソースとかも結構ごちゃごちゃで、なんか本当はここでサーフェスの、なんか USB-C の使用についてとか、充電をどれぐらいまでいきますかとか、そういうのも聞くためのデータストアとかも、データとかも要求され、提供されていて、その辺まで全部答えられるようにしてくれみたいな。カートにも入れれるし、なんかそういうしょうもない質問もできるし、なんか Xbox のスペックとか、おすすめゲームとかも聞けるし、さらにマニュアルまで読めるみたいな、もうちょっとやりすぎ感のあるようなやつだったんですけど、それに対して、やっぱり一つのなんかオープン AI 叩くとかだと絶対実現できないんで、ここマルチエージェントのアプローチで、解決したのが、今回のアーキテクチャです。なので、これ、裏側を、マルチエージェントといえば、もう最近だといろんなマルチエージェントフレームワークあるんですけど、ちょっとそういうのって結構重量級で、あまり自由度がないみたいな話がやはり多いです。カスタマイズがちょっと難しいとか。で、結局やりたいことっていうのはシンプルなワークフローだろうっていう話に、ちょっとメンバーでディスカッションした結果になったので、ここオーケストレーター、AI オーケストレーターって書いてる部分はもう今回デュアラブルファンクションを使いました。で、当時は Java タスクスケジューラーが使えなかったので、当然ながらまだ、使えない状態だったので、Azure ストレージでやったんですけど、もう今は、使えるようになったので、こういうふうに、実際に、動いた結果っていうのがここ見れるようになってます。例えば、これもう一回やろうかな。もう一回ちょっとこれ、チャットはいくつでもできるんで、こういうふうにやって、貼り付けて Xbox One について教えてくれみたいなことを言うと、裏側でこれが Java ファンクションが動いていて、今、ランニングになってますね。で、ここでオーケストレーターの ID っていうのをクリックすると、ここの内部でどういうエージェントが動いているかっていうのが把握できます。オーケストレーションっていうのは全体のマルチエージェントのコントロールをする。例えば、今回は、どのエージェントをいっぱい作っておいて、どのエージェントを選ぶか、質問を適切に回答できるエージェントを選ぶ
エージェントっていうものと、質問をAI に投げれるように、分かりやすく、書き換えるっていうエージェント、クエリーリライトっていうものですね。この2つは独立しているので、これ両方同時に動かしておいて、エージェントセレクターとクエリーセレクター、クエリーリライトが終わったら、このエージェントセレクターがこれとこれとこれに聞けみたいなことを言ってくるので、それに対して、ディアブファンクションのさっきのあったファンインとファンアウトを使って、オープン AI に対してリクエストを投げる。その時にラグで使ってコスモス DB とかそういうデータストアからナレッジを取ってきて、それも投げるみたいな形をやってます。そして最後、各エージェントに聞いた経過っていうのをそのまま返すわけにはいかないので、マネージャーのエージェントっていうものを作って、最後、分かりやすい応答で返すっていうところまでやっています。で、ここまで、シンプルななんかコール1回、2回呼び出しぐらいであれば、正直こういう画面がなくてもギリギリデバッグできるかなみたいな形なんですけど、こういうふうに複雑になってくると、もう正直どういうふうに呼ばれて、どのログがどれに該当してみたいなのが、すごいやっぱりちょっと把握は難しかったんですけど、こう見ると、例えば、どこで実際時間がかかったのかみたいなっていうのも簡単に把握できるようになりましたし、ちょっとさっきデモであったインプットとアウトプットっていうのも、AI なんて特にインプットとアウトプットが超重要なので、こういう全部グラウンディングのデータをここでサクッと見れる。こういうふうなインプットがあるから、こういうふうなアクティビティは、こういう応答を返しましたよ、みたいな。っていうのがもう、この呼び出されたエージェント単位で見れる。で、今のマルチエージェントのフレームワークって、正直そのあたり、インプロセスというか、一つのアプリ内で完結するみたいな。もうメモリ内で完結するようになってて、正直デバッガビリティ今のところ全然ないなっていうふうな認識を持ってます。で、やっぱりマルチエージェントみたいなこういうのだと絶対オブザーバビリティみたいなのは非常に重要になってくるので、ちょっとディアブでそのままだと、これまでちょっとそのあたり弱かったんですけど、今回DTS が出た結果も劇的に良くなったなっていうふうに思います。これでなんか結果返ってこないっていうのも、これですぐ分かりますしね。で、最終的にどういう結果になったかっていうのは、ここもエンティティのステート、イベントのステートという形でインプットとアウトプットが見れるので、この結果からも言ってしまえば、結果が悪ければ、このグラウンディングのデータを取ってきて、自分でオープン AI に投げるみたいなっていうことも簡単にできるわけなんで、プロンプトの調整っていうのも非常に容易になったなと思います。はい。もう正直これだけでもう、マルチエージェント、これでいいやんけみたいな気持ちになってます。例えばもうなんかポックレベルでプロダクションで使わないぐらいのマルチエージェントであれば全然こういうデアブルファンクションとか使わなくても全然いいと思います。もうでもプロダクションでやるってなるとスケーラビリティ、当然ながらハイアベラビリティ、HA、あとリトライ、そういうのもいろいろと、特にスケールですかね、そのあたりも考えないといけないし、オープン AI がエラーを急に返してきたときとかに、リトライをちゃんとするとか、せっかくコストの高い、もう O1 とかで叩いたのに、その後のしょうもないクエリがこけたときに O1 もう一回やり直すのかみたいな、そういうのを考えると、イベントソーシングで実装されているデアブルファンクションを使うっていうのは、もうプロダクションでは最適だろうという形で、今後で、さっきもクリスのセッションであった通り、イベントソーシングというか、ああいうのって非常にやっぱ難しいんで、言ってしまえば、ポットでのフレームワークがポコッとその辺実装してくれる可能性は正直あんまりないとは思ってます。そういうふうにプロダクションレベルで使えるようなものとかっていうのを実装するのはかなり難しいんで、このあたりデュアブルファンクション、もう何年ぐらい ?How long? デュアブルファンクションデベロップもう6年ぐらい。もう6年ぐらいのやっぱりもう知見が溜まってるというものなので、非常にプロダクションでも使われているお客様も多いですし、安心して使えるなっていうのを思ってます。で、ディアブルファンクションというか DTS が好きすぎて、マジで話が全然進んでないんですが、せっかくなんで、ソースコードの方もちょろっとだけお見せしようと思います。で、今回、DTS がインプロセスで使えないと思ってたので、インプロセスで書いてたデュアブルファンクションをもうめっちゃ頑張って、アイソレーテッドに書き換えたんですけど、実はあったんだっていうでもすごいいい勉強になったんで全然 OK です。でも、このソースジェネレーターとかそういう新機能も使って安全に書けるのですごい便利でした。これもちゃんと、Azure マネージドのやつですね。
を使っていて、で、これはちょっと面白い書き方をしているんですけど、エージェントがいっぱいいます。で、オーケストレーターから多分お見せした方が分かりやすいですね。オーケストレーターで、これがデュアブルファンクションのオーケストレーター、マルチエージェントの基本となるワークフローの部分ですね。最初、この、ちょっと書き方がさっきのクリスの部分とはちょっと異なるので分かりにくいかもしれないですけど、なんか最初に、事前の処理として、エージェントのセレクト、入力からどのエージェントを使うか、あとクエリのリライトっていうものを、ファンアウト、ファンインですね。この2つ、正直やっぱ片方だけいいGPT-4 を使いたいけど、もう一個の方はなんか安い、もっと早いやつでいいとか、そういうのをやることもあるんですけど、同時並行でやらないと、クエリの実行時間っていうのは、トータルでの実行時間下げれないので、こういう時にデュアルファンクションのファイン、ファンアウトっていうのがすごい力を発揮するなと思ってます。そこで返ってきた結果によって、もう一回ファンアウト、ファンインを行うみたいな、という非常にシンプルなものですね。ちょっと処理としてはマルチエージェント難しそうだなと思うんですけど、結局なんか API を並列で投げて、それぞれの処理させ、それの結果を返ってくる。返ってくる部分が一番難しいんですけど、もうそれぞれの応答時間変わるような部分を、もう最後全部終わってから実行するみたいな、そういう処理を全部デュアブルファンクションがやってくれているので、もう僕らが書くユーザーコードっていうのはもう本当に中身がないというか中身はあるんですけど、難しいところがない。例えば自分たちでなんか履歴テーブルとかそういうので状態を管理するとかそういうのがなく、もうすべてデュアブルファンクションにお任せできると。そして今、各エージェントの実装っていうのも非常にシンプルで、なんかこれプロダクトのドキュメントとかを調べるものとかですけど、エンベディングを行ってコスモスからデータを取ってきて、オープン AI にこういうプロンプトを投げて返すみたいな。本当にこういうのをシンプルなクラスで実装して、このクラスイコールエージェントになってるんで、これを量産すればいくらでも作れるみたいな。っていう形ですね。これからの、正直な AI の時代ってマルチエージェント、もうこういうなんかすごい特化されたエージェントをいっぱい作って組み合わせるみたいな、それを複数呼ぶ、しかも並列で呼んでみたいな形の時代にもなってるとは思うので、大きなものじゃなくて特化したもので、機能を増やすっていう形になっているので、こういうオーケストレーター、AI オーケストレーターみたいなっていうのは非常に重要になってきて、そしてそこが、デュアブルファンクションを使うと全部丸投げできて非常に、私たちとしても、性能は高いのに楽もできるというメリットがあるのかなと思います。っていうところが、僕の今回話したかった部分なんですが、なんかクリスありますちょっと日本語早かったんであれかもしれないですけどなんか以前話したときはちょっと、なんかデュアブルファンクションを使うのは若干フィットしないかもみたいな形はあったんですけど、マルチエージェントとデュアブルファンクションの組み合わせ。そうです。デュアブルファンクションと、コミッションデュアブルファンクションと、マルチエージェントのデュアブルファンクションをマルチエージェントのオーケストレーターとして使うのはどう考えてるか。クリスの考えっていうのを伝わってないと思う。Yeah, so I think if I can repeat the question back in English. I think you asked me, what do I think about using a durable orchestration as a managed AI agent for orchestrating AI agents? I think it's a good solution because one of the things about multi-agent frameworks is that you often don't have much control over the communication between agents. Maybe there is some control, but it can be a little bit difficult to understand and a little bit difficult to control the details. So with an orchestration, you can have very fine-grained control. You can have conditionals
and those custom logic very easily. You don't have to rely on the multi-agent framework to do these things. And also, as you mentioned, you get the benefits of scalability and durability with retries and those things, which I think retries is very important because the cost of, well, retries are important because sometimes maybe you run into token limits and retries can help you with token limits. Also, saving state is very valuable too because the models are expensive. And if there is a failure, you don't want to run the whole process from the beginning, calling the model many times and so many tokens. Being able to resume from where you left off can be very valuable, both in money and in time, because the models can be slow. So I think it's a good tool that can be used for this scenario. Thank you. やっぱり、なんかどんどん安くはなっているけども、性能の高い、コストの高いモデルっていうのも出てきてるんで、もう最後で失敗したから、また最初からやり直すみたいなっていうのはもう明らかにもうコストとかっていうのも、トークン制限、クォーターもあるしっていうので、どんどん使える部分は使っていこうみたいな、再利用できる部分っていうのは重要だなと思います。でも、お墨付き。もうこれ、どう締めればいいのか難しいな。ということで、ダブルタスクスケジューラーのデモも、具体的なAI を絡めたデモですね、マルチエージェントを絡めたデモも今やっていただいて、結構皆さん、腹落ちして、技術的にも分かったし、どういう場面で使えばいいか分かったんじゃないかなと思うんですよね。ということで、ちょっと Q&A タイムで、若干時間をしてるんで5分ぐらい取りたいんですが、今ちょっと、なんか来てますかね来てますかじゃあちょっと。牛尾さん、剛Tsuyoshi has question. Do you have task schedule support manage identity? Yes. Okay. むしろ R バックしかサポートしてない。はい。じゃあ今ので MI 対応されてるよっていうのですね。もう一つが、DTS のダッシュボード、検索用のタグとかつけられないのかなと。オーケストレーション、インスタンス ID がそこに、はい。So imagine we are operation. We want to search with custom tags or such keywords because orchestration ID should be generated to guarantee uniqueness. So I think it is better to add tags for search to search previous histories or so and delete all the histories to respond to some regulations or customer requests to purge customer data from history in when we need it. Yes, ありがとうございます。Thank you for that feedback. It is on our roadmap to support tags. So when you create a new orchestration, we will allow you to have custom key value pairs for tags. Great. And we will store those. We have not implemented this feature yet, but it is on our roadmap. And so hopefully that will be helpful for your scenarios of searching and for purging. So yes, thank you. Sounds great. TTL の件も
in addition, TTL. TL は、はい。愛さんのフィール Yes, yes, I already have feedback. yes. We will. So for TTL, we are still deciding how much to have. But for example, maybe 7 days, maybe 30 days, maybe 90 days. Maybe it will depend on which SKU you are using. For example, with the consumption SKU, we might have different maximum TTL, whereas that's different from dedicated SKU, which maybe has longer maximum TTL. So yes, that is also on our roadmap, but we are still deciding some details. お二人ともありがとうございます。なんで最後、ラストで。はい。自分はプロダクトチームが来たら、一つの質問しかしません。デュアラブルファンクションを開発するための上でのパッションを教えてください。I love working on durable functions because for many years at Microsoft, I have worked on workflow technology. For example, Windows Workflow Foundation, very, very old, and SharePoint workflow. And 歴史があるんですね。I think these are very important products, but I think they are not very developer friendly. And so when I discovered the Durable Task Framework, which allows you to build workflows using regular code, I thought, wow, this is great. This is how developers should do workflows because it's very developer friendly. I remember shortly before I started working on durable functions, or shortly before the Azure Functions team agreed to do durable functions, I watched an AWS presentation at the Ignite conference. They were announcing AWS step functions. はいの。これ放送して、OK? OK. I thought it was a very interesting product, but I was also very frustrated. I thought, this is not developer friendly. I do not want to write workflow with JSON. AWS のユーザーも言ってました。この前聞いた、それ。あれ、書きたくないって言ってた。So that motivated me even more strongly that we must do durable functions. So yes, I'm very passionate about durable functions and about workflow. And so yes, this is a very fun project for me. ありがとうございます。Thank you very much. はい。ということでですね、ちょっと時間がだいぶ過ぎてしまいましたので、配信の方はですね、これをもって、終了にさせていただきたいと思います。すいません。では、ちょっと一旦配信の終了作業だけやらせていただきますので、現地にいらっしゃる方はちょっとリラックスしてお待ちください。配信の方ありがとうございました。バイバイ、また来年。面白い企画やるよ。失礼しました。